Daleswar, Ramprasad, Bandari. Pa, poitik lai bidi, ek joge pa, khe pa, photo khe pa le. Just nai de. Tei saiya rinai, aboni bagwi tini o chwng puila bo meeting achuk laijak, hinkhe to chwng bo, hinkhe chini houhgra, tei Narayan houhgra, chini ro Santi Bazar ni MLA. Abo tini mobile lock paiye. Pai bo se. Ang koi di ko ma, ma ke bu ma lak nai. Nungla ja, nungla. গ্রামীণ এলাকার মা ও বোনদের কিভাবে আর্থিকভাবে স্বাবলম্বন করা যায়, ছাগল পালন, শূকর পালন, মৎস্য চাষ, বিভিন্ন ক্ষেত্রে আমরা প্রতিনিয়ত কাজ করে যাব। এবং আপনারা জানেন যে আগামী দিনে আমাদের এডিসি যে নির্বাচন, সে নির্বাচনের আপনারা আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রার্থীদেরকে আপনারা বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবেন। কেননা এডিসি এলাকার উন্নয়ন করতে গেলে একমাত্র দরকার আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি। আপনারা জানেন, এডিসিতে একটা সরকার প্রতিষ্ঠিত হয়েছে, কিন্তু আজ পর্যন্ত আপনাদের কোনো খোঁজ খবরে নেয় না, আপনাদের কোনো উন্নয়নমূলক কোনো কাজে আপনারা করছেন না। এই কয়েকটি কথা বলে সবাইকে আবারও আন্তরিক অভিনন্দন এবং ভালোবাসা জানিয়ে আমার কথা বলা এখানে শেষ করছি। ADC o sorkar riya jotono vote riha, ADC o thute o chwng sorkarni pokhe o ADC o kuno unnayonmulok phano nukya, sudu chadi, mayanai chadabaj wng tongo, chole tongo, hinkhe chwngno iyo rajyo sorkar moha bo samung khemo kwrwi. Aini bo khe ang je 3 bosoro ang ro village ontoto moninoto uye so ya ang village chalaha, chalamoni sio ADC ni kuno moha samung pho wngya, scheme pho wngya, bang sao thangsa, thangsa khe ba jotono lase thangsa, pahari Bangali Mosolman pa lase thangsa ma khenai, sudu kongthai baramo bele thangsa le wngya kono somoyo. Aro mo ang aini je ro village o under o je ta o nai tongmo, bwskango bo chwng bo hakhe chwng je phano chwng scheme pho rinai, hinkhe chini develop pho khenai, aini ta o bwskang bosoro ang uddog la tongmo tongo, je boro dorone chwng khenai, uddog khe chwng chong tongo, chwng bwskango jate chwng kaham khe samung kheni ye rai tongo, action plan rok tei bibhinno rokom scheme pho khenai, to sudu pongya, tei bibhinno rokom scheme khenai, hoito nsu pho khenai, chwng wok pho khenai, hinkhe lum pho khenai, chini bibhinno rokom chwng ta o plan la tongmo tongo, chini rang o chini block o sokphai khe chini ta 50 finance ni rang hanai, er pore khe chwng ma develop khenai nangnai, chwng abo dara laiye chwng ta o chini bwskango agai tongo, aro mo ba aini kau borono pairiha, rono wngthaoha.